An·ching da·o ia 3000-ni phone-ko unbox ka·gen. Ia warranty grigipako na·simang order ka·genchimode na·simangna indake sokbaenga ne. Warranty grigipade indake sokbaenga ripengrang. Ina agrede mamungkoba man·jawa. Ina agrede ian, ianiko, ia sokbagen bill. Ian grade B-niko order ka·ata. Grade A, B, C plus dakgiparangde indake sokbagen ne, grade D dakgiparangde. Ian ong·a ne. Phone, dema an·ching iani damko joljol niangskana. Ia phone-ni daman 2959 ne. Deming ian Xiaomi Redmi 7A ong·a. 2 GB, 32 GB-san grade B, matte black color-ko man·a mo. Phone-ni condition-ko na·songna joljol da·o mesokatna. Ian phone-ni condition ong·gen. Na·simang grade A, B, C plus dakgiparangko order ka·ode ia sticker-ko maming dakeba gilchitatnabe ne. Iako alam alamaba indake gilwakatjokode, gilchitatjokode return man·jawajok aro mingsongbate iako, aro iako gilchitatnabe iako ne. Maming dakeba iako nanggen, iako, iako, aro paksachibak aro iako, iako maming dakeba scratch-ba ong·atnabe gilchitatnabe ne, uchraknabe iako. Salgninade, iade salgnisan warranty dongaigen. Indi dakgipade grade A, B, C plus dakgipade. Fair condition-de jadokna donggen ne. On ka·e nina mairokom ong·gen, on ong·ama ong·jama. Oh, on ong·a ripengrang. Asolde mija saksani grade B-ni order ka·gipa condition namgija sokbaro. Return ka·pilaha, tangkaba man·pilaha aro gital order ka·atpilaha. Ia mo. On ong·enga, sengna gita nanggen. On ong·aha ripengrang. 32 GB mangmangsan jokona aro phone nakpile call ka·na maina mangmang ong·ode ong·aigen ine nangnigimin iakon order ka·ataia mo. Ado next dakatenga. Phone-kode anga setup ka·aha. Demang condition-kode na·song nikna gita man·gen. Grade B-ni ia nibo. Ian grade B condition-ni dakako man·gen. Demang anga charger-rangko test ka·e nia, charge-ba re·a. Demang setup ka·a, call-ba anga ino SIM-ba tekaha. SIM tekeming call ka·eba nia. Iaba kam ka·a, camera-rangba gimikan namkuenga. Indiba maiana, iara 32 GB mangmangsan aro. Indima RAM-ba dal·ja. Na·simang 64 GB aro 3 GB RAM-ko ra·angode alamalade lag komigen. Iara 32 GB mangmangsan aro 2 GB RAM mangmangsan ne. 2 GB RAM, 32 GB internal storage, indiba ino extra memory card tekna gita man·a. SIM ge·gni tekna man·gen aro memory extra tekna gita man·gen. Iasan, dema na·songna da·o camera-rangko mesokatna. Dema no da·o mangmang video ka·achim. Na·songna da·o mesokatna. Ia camera-ko nibo. Mo camera nama rakaia. Redmi-de camera nama jokona, na·simangna da·o video ka·e mesokatgen aro YouTube-koba da·o na·songni music-ko skangba play ka·atna. Music play ka·atenga, na da man·engen. Mo, ino YouTube app-koba download ka·na man·gen, diba anga an·tangni Gmail-kode login ka·jawa, bini Gmail song·gen jokona. Dimi ia sign in ka·na gita nanggen Gmail. Bini account-ko login ka·na gita nanggen. Na·songna da·o camera-ko mesokatgen, ini camera-ko. 32 GB han jokona. Nikna gita man·gen ini camera-ko. Redmi-de camera namaia jokona, na·song nikna gita man·gen. Camera-ko, photo-ko nikna gita man·gen, photo ong·a. Da·o video ka·atenga. Video ka·enga. Oh, komija, komide. Nima selfie dakatgen. Ia selfie camera. Dege mingnade display ba camera ba gimikan original dongaia, nikna gita man·gen. Brightness-ko komiata. Brightness-ko bariatna man·a ino, dege. Ian da·o ka·gipako nina sika ong·ode. Na·songna play ka·atna ia. Nikna gita man·gen iniba. Play ka·ataina. Selfie camera. Namka lakaia. Maibaba, camera-ba. Indiba speaker-sa nakpile jangkaljaha on·tisa. Charge-ba i·enga, indiba charge ka·oba iade Type C ong·jawane. Old model phone-sa jokona. Redmi 7A, charge-ba i·enga. Ianiba. Charge-ba i·enga. Baita expect ka·nagen. Biara budget dongjana, unigimin dakako ra·eha bia. Condition-ba namkalako bia nanga jokona, phone namako nanga ong·ode dakako man·aigen. Matchita buchita bia alam indigi side-rango biarangko nanga ong·ode indigi dam 2000-niba, 3000-niba, 64 GB, 3 GB RAM-rangko man·genchim, indiba biara phone namako aganaro. Ian angni WhatsApp number ong·a. Na·simangba order ka·na sikode, order ka·na gita man·gen. Na·simangna address donga, na·song direct-ba order ka·atna gita man·gen. Na·song Chennai, Tamil Nadu, Mumbai, jechiba dongbo. Mizoram, Nagaland, Manipur, jeonaba order ka·atna gita man·aigene. Na·songna address dona direct. Jean angona order ka·bamo, iade Tura, Baghmara, Williamnagar, jean Shillongoni Baghmaraona ba Shillongoni Turaona re·gipa gario watatna altugiparangsa angonade order ka·eming, bisongonade watatengane. Badia phone-ko namnika na·song basibo, direct na·songni address-ona order ka·e on·atna gita man·aigene.